te fiafia lava e faafeiloai atu i lau faasausauga Samoa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Aso Lulu nei Amerika, lona aso e ono i le masina e fitu, 2022. Lea ua tatonu lava le ono i le afiafi. Malo le soifua maua, malo le soifua folau i le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi le paia o le aufaigaluega i so o se tafa, ia o lo o fai tatalo pea, ia aua manuia o tatou tagata. Ua amatalia foi le polokalame masani a le TV Samoa i San Diego, ia i lenei foi vaega o le polokalame. A tele lava ia nai mea taua foi e fia faasoa i lenei aso. Maua le avanoa e faasoa ai foi ma le Peresetene o le Media i Samoa, le Tamaitai ia Lagi Kesoma, ia ae i nisi foi o mea o lo o tutupu i Samoa i le taimi lenei, ia i faamasinoga, ia aemaise foi o faiā tagata ma tagata o lo o complain pea i totonu o le Malo. Ia, e le gata i lea, ua maua foi le avanoa e faasoa ai ma le tamaitai lava ia Lagi i nisi o le au faifai foi lea tagata ia sa i fafo, lea sa faifai i totonu o le Malo, ia la ua malaga atu i Samoa, ia peitai, ia la ua uumia e le Ofisa o Leoleo. Ia, tatou e ave lau maimoaga i le tatou tala o le tau, a foi mai, ia ona tatou faasoa lea, ia ma le tamaitai ia Lagi Kelesoma. Talofa Samoa, aemaise lava o totonu o San Diego nei. Afai o tausaili se faleoloa Samoa e maua ai se taumafataga Samoa, ia po o ni mea tausami aua lava le faamalieina o lou finagalo ma si ou aiga, ia afio mai loa i le Sam's Liquor Store, ia po o Sam's Market i National City. O le address o le 3016 East 16th Street i National City. Ia e maua ai so se ituaiga mea tausami, talo, fai, o ulu, ia ma meaai tuuapa pei o ai pisupo, wahoo, apa elegi, o pilikaki, apa kaupelu, ia o fasipovi masima, o mulipipi, mamoe, sosisi puaa. Afio mai, afio ane, ia aua lava le faamalieina o lou finagalo i le taumafataga Samoa. Ia, valaau mai le numera lena ua i luga o le tatou screen, ia e maua foi, ia aua lau toonai mo le Aso Sa. Afio mai loa, ia tau i ai le igoa o le TV Samoa e Senei nei, laa matiei e maua ai lau discount. E faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Peresetene o le Media Samoa, Lagi, malo lava le soifua maua, malo le soifua folau i lenei foi vaega o le aso. Ia soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, ia faapena foi ia le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona maua mai ia le ta faatalanoaga i lenei foi afiafi matagofie. Ia, ou te manatu ua vaeseuga foi ta te le o toe feiloai Lagi, ona o le tele foi o tuatuanoa, ia aemaise foi o feau ma galuega faaleaiga. Ae ou te talitonu o le a ta talamea faasolo. O a mai lau Afioga i lenei vaega o le aso? Ae o a mai si o tatou atunuu tala o le tau i lenei vaega o le aso, Lagi ma le faaaloalo. Ui, e matagofie le tau o i ai Samoa i le taimi nei, e moi lava e toulu timuga i nai taimi, ia, a o lea e susulu manaia le la i lenei aoauli. O lo o faapena foi ia le sologa manuia o faagasologa foi a le Malo i latou fuafuaga faataatitia, ia ae tainane foi ia le atunuu. Faafetai. Lagi, ia, se i faia sau saunoaga po o a mai ia faamasinoga o lenei aso, ia, aemaise foi ia tulaga ua oo i Samoa i le faigamalo, ia ma lou faaaloalo lava. Lagi, ta amata mai i faamasinoga. Ia lelei faafetai a Tuilaepa. Ia o le taimi nei o lo o faagasolo le faamasinoga foi, ou te iloa na e te tau manatua le faamasinoga foi lea na ave. mai le raid a leoleo, le taimi na alu ai le raid a leoleo le ia Tesema le tausaga ua tuanai, ia o lea la na ma na taofia mai ai ia le ia le sui a sui Komesina o le Ofisa o Faiga Palota, ia faapena foi ma se tamaitai e faigaluega i le Ofisa o Faiga Palota, ma o le aso la, ua atoa le vaiaso faagasolo le mataupu lenei, a o le aso lea ua faatoa tulai ai le o lo o molia ia Afualo Darryl Mapu e fai ia lana molimau e tusa ai ma moliaga e ono moliaga faasaga ia te i laua. Moliaga la nei e aofia ai le umiaina o laau faasaina, umiaina o auupega faasaina, ia o paipa foi e faaaoga e tauma e e ula ai ia le le laau faasaina lea po o le o le aisa. Ia o lea la ua tu tulai nei fai lana molimau, taimi nei la ua maea, ae lea la o lo o molimau ia se tasi foi o le o le latou itulelii lea faapea o ia e ona uma mea ia, o lea e pei e una'i le isi tagata ia mea ia na maua i le fale o le alii lea o Afualo. O lea la e faagasolo i le taimi nei, ma o le aso mulimuli foi la lenei o le faamasinoga. Ona maea ai loa laia faatoa fai ai loa submissions mulimuli i le aso a taeao. Ae o nisi o mataupu analeila, ia, se tasi foi o alii, ia mai le afioaga foi o Toamua, ia o lea na faasalaina i le aso, i le moliaga foi lea o le bigamy, ia po o le toe fai, fai le toalua faaipoipo ae le tatalaina ia le isi faaipoipoga, ia o lea la na faasala nei e le faamasinoga i le $100, ia ma tulaga foi e i ai ia nai community services e agai ai le alii e faatino, ia o tulaga na o faaiuga faamasinoga lea e taatia i le taimi nei. Ae e lua faamasinoga tetele ia o lo o talia e le atunuu, ma ou te iloa ua tulimatai mai foi e tatou tagata mai fafo. O le faamasinoga muamua lea i le va lea o le taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP a Tuilaepa a Sailele Malielegaoi faatasi ai ma le sui ma le faipule o le itumalo o Faleata 3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia o lea ua aumai le la tagi foi lea i le faamasinoga faasaga i le Fofoga Fetalai o le Maota ona o le mea lea ua faamalolo ai laua mai le toe auai atu i le i taualumaga o le Palemene. Ia o le masina fou la lea ua tuu i ai le iloiloina o le mataupu lenei. O le isi faamasinoga o lo o tulimatai nei, ia o le sue foi lea ua faaulu mai e le tamaitai lea sa avea ma Loia Sili o le Malo o le atunuu, ia Mareva Bitham. Ia o le sue la lena faasaga i le Afioga i le Palemia ia ma le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia o le mataupu la lena o lea ua faatulagaina le kalena a le Faamasinoga ina ia amata lona iloiloina i le aso 5 o Setema. A o le mataupu lava lea ia i le mea lea e faamalolo ai Tuilaepa ma Lealailepule mai le Palemene, sa i ai ia le manatu a loia a i laua nei, ina ia vave tagofia e le Faamasinoga le mataupu lena i le i le masina lenei. Peitai, ia e aumai ia le latou talosaga, ua maea ona faatulaga ia mataupu a le Faamasinoga, aemaise lava o le tele o mataupu ua tuai talu ai taimi foi ia sa lockdown ai le atunuu. O lea la ua faatulaga e le Faamasinoga, o le masina fou o le a faatoa iloilo ai la lea mataupu. Pei o mataupu tetele lena lea o lo o talia e le atunuu. I lalo o le Faamasinoga Faaitumalo, o lo o faapena foi ona talia ai se faaiuga o le mataupu. Ou te iloa o lo o silafia e lau susuga se mataupu lea na sa tuuaia ai e le sa avea ma leoleo, ia le sa avea ma Sui Fofoga Fetalai, le Afioga foi ia Nafo'i Kete, i nisi foi o tuuaiga, tuuaiga i mea nei o tamaitai. Ia, o lea la ua leva ona faagasolo le faamasinoga lena, peitai ona o lockdown, o lena na toe tolo ai, lea la faatoa toe fai i le aso le iloiloga, ma o taeao lea e talia ai le faaiuga o lena foi faamasinoga. O le tele o faamasinoga ia la mai luma i le taimi nei, i le vaiaso lenei, ia, mea ia o ave taavale faatamala, ia mo laau faasaina foi mo minor offences, ia ma mea nei o faaolima, tulaga faapena. Ae pei o pau na mataupu tetele ia o lo o tulimatai e le atunuu, mataupu ia lea e aofia ai a tatou sui faipule. Faafetai. Lagi, ua maua se Komesina fou o Leoleo? Ia, o lea lava, o lea ua i e toafitu i latou sa tusi talosaga i le avanoa lenei. nei. Toalima i inei i Samoa ma le toalua na tusi talosaga mai i Niu Sila, tasi le Niu Sila, tasi lea faapea na sau mai Hawaii. Ia o le taimi nei, ia o lea ua filifilia e le Kapeneta ia le afioga ia Auapaau Logoitino Filipo, o lea lea ua tauaveina ia le ia le tofiga Komesina o le Matagaluega o Leoleo mo le isi 3 tausaga. Mataulia foi o tulaga nei e tai 3 tausaga i totonu o Matagaluega, ia ma faapena foi lea ona toe sui pe toe i se tulaga foi lea toe apalai, ia o faiga lava lena, o faiga faavae na a le Malo. E toalua tamaitai sa foi lea tusi talosaga. Ia ou te iloa na te silafia o se tasi o tamaitai i totonu lava ia o le Matagaluega o Leoleo, ia o lea sa avea ma sui Komesina i le taimi o Fuamaivili Egan Kyle. O le matai ia susuga ia Papalii Monalisa Keti, ia peitai, ia o le isi tamaitai lea faapea na apalai mai fafo, ia faapea foi lea sa leoleo, sa avea ma leoleo i ina i Hawaii. Ia o le taimi nei matou te le o iloa po o ai suafa o i latou ia. Ia lea la ua tulai mai ia Auapaau e tauaveina le tofiga o le Komesina mo le isi 3 tausaga. Lagi. O lo o faapena foi ona talia nisi o Matagaluega ia ua leva ona leai ni latou taitai po o CEOs. Ia o le taimi nei o lo o faagasolo lava ia galuega a le Malo ina ia mafai ona maua nisi e taitaia ia Matagaluega tetele la lenei. Faafetai. E mulimulitaia lava faiga faavae a le Malo. Lagi se u fesili atu lava, e i ai le vaai i luga o le media, o i luga o le upega tafailagi, le suafa ia Maifea, na ua taunuu atu i Samoa, ua tele foi tala tagata ua i lea foi vaega. Pe moi lea faamatalaga ua taofia i Samoa, le sa fai ma fofoga o le leitio i Ausetalia, I believe so. Ia, lea ua ua maea, ua maua le tala o na e taofia i Samoa, pe sao au? Ioe, ia o le sui lena o lo o i nei fonotaga foi a le mataulia foi le masina nei e fai ai usu ai le fono tele a le Ekalesia Metotisi po o le Koniferenise, ia o la o lo o usufono mai ia ia Tiumalu mai ina i Australia i nei i Samoa. O lo o faapena ona salalau ia ni faamatalaga ua taofia e leoleo, ia ae faapea atu, e le i ai se tulaga faapena ua tupu. Pau le mea lea matou te iloa i le taimi nei, o lo o i ai nisi o taumafai foi lele faaulu ni latou talosaga i le Ofisa o Leoleo ina ia taofi ai ia lea foi tamalii i nei aua foi le faatinoina o ni latou latou foi tuuaiga faasaga i ai. A o le taimi nei e leai se mea faapena ua taofia. Ia, oo mai la i lau fesili lea fia faalogologo i ai tagata. Lagi, na maua le lua faasoa ma le tofa ia Moala Panoa mai le, mai le tou afioaga o Toamua. Ia, maua nisi tala faapea ua tele foi mea e tuuai ai ia si ia Moala e le le sa avea foi ma taitai o le vaega a le HRPP, a o lea foi la ua sau ai ma isi tala i tua, ua faalologo ma faafofoga le atunuu i nisi foi o mea na feagai ma Tuilaepa. Ae o le, o le, o le autu o lau fesili, po o le a le tulaga ua oo i ai le, le Komiti foi lea a le a Faleata Nu.4? Ia ma le agaga faaaloalo Lagi. Faafetai, o le taimi nei e pei ona tou faafofoga i le saunoaga a Panoa i le aso ananafi ma feiloaiga ma Tusitala, ia, e le i, e le, e le, e le i mautu i le taimi nei, ona o le taimi lenei o lo o, o lo o sui Taitaifono ia, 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 ia Panoa, peitai, ia, o lea ua sautino mai lava Panoa, e le manao ia le susuga i le, le Afioga i le sui usufono ia Ale Vena Ale, e i ai ia Panoa i totonu o le Komiti. Lea foi la ua faamalamalama mai e Panoa ia le tulaga o taiala ia sa faatino ai le filifiliina o i latou. Ia peitai, o le mau lea pei e aumai i le latou faasea faasaga ia Panoa, ona e le i palota ia Panoa i totonu o Faleata 4. Sau mai foi o Panoa sa palota i o Sagaga 1, o i ina sa tauva mai ai. Ia peitai lea, ia peitai o lea tautino mai lava Panoa ia, e i totonu lava pei ona, ou te iloa na sa faafofoga sa fesili lava i ai, o le tulaga lagolago foi lea e ave i le i le sui o le FAST, pe o le sui sa tauva, po o le sui e sa palota. Ia e leai se mea faapena o patino mai ai. O le Sui Taitai e tatau ona ave le tagata sa sa palota foi lea sa alu palota ae ave le lagolago i le FAST, o le tagata sa palota foi lele mo le sui. E le o manino mai la le tulaga lea, a o lea lava la e tumau le finagalo o Panoa e le alu ese ma le Komiti ona o ia lea e sao. O lea ua o lea mulimulitai lava ia Panoa i taiala ua faataatitia atu, ia ae faapena foi ona feteenai ma le finagalo foi o le o le faipule. A o le mau lava ia pei o mea ia ua faataatitia mai e le Vaega Faaupufai o le FAST, e taitai ia le faipule o le itumalo, ia ae sui taitai ia le tagata sa lagolagoina ia le ia le FAST i le taimi o faiga palota. Pe lea la pei e manino mai la i ai le tala a Panoa, o le faipule ia Ale le Taitaifono, ia a o le sui o le FAST sa lagolagoina le FAST lea la i ai ia Panoa. Fesiligia foi la Panoa i se tulaga e ona umi ai na toso le pitolaau lenei e pei e feteenai ai latou, ia ae o le a tuai ai na faatino ia ia atinae o le itumalo. Ia o le tali a Panoa ou te iloa na ua e silafia i le polokalame lena, pe toso ai lava, e fai lava le amiotonu. Ia a lea foi ua pola mai e Panoa ia le tusi a le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia le Afioga Faialeota Laki, o ia lea o lo o patino i ai le polokalame lenei o miliona. O lea la ua aumai le tusi a a Leota e ave ia Panoa ina ia malie ae see faatoa see foi lele tuagalu, ia ae se i faagasolo ia le ia polokalame. E le o taliaina foi la e Panoa lea tusi ona e leai ni tulaga foi ia po o ni mafuaaga o manino mai le tusi e tatau ai ona alu ese Panoa mai le Komiti. Ia o le tulaga lena lea i ai, o lea la e faatalitali le itumalo ae se i fai po o fea e oo i ai e fetauiga a Ale mai foi nei ma Panoa ia ma le Minisita o lo o i ai i le taimi nei. Pau le tulaga e faanoanoa ai ona o lea foi la o le a toso ai le tulaga lenei, ia ae o tagata lava o le itumalo e aafia i ituaiga mea lenei. Ia o la ua amata ona alu ia polokalame a isi foi itumalo ua mautu, ia a lea o lo o faapea mai ona le tulaga le mautonu foi o lo o i ai ia ia le ia le ia le Komiti a le itumalo lea o Faleata 4. Ae mo le silafia, e le na o Faleata 4 o lo o tupu ai le tulaga lenei. O lo o i ai foi isi itumalo o lo o faapena foi ona luga lalo i le faatinoina lava po o le filiina o komiti o le o le latou komiti. Mataulia foi le taimi na amata ai le mea lenei, toatele na tetee. Ia ua alu alu lava lea ua matau atu, e leai o lea e tino mai lava ia le faamoemoe a le FAST. Ia na uma lea alu ai lava, ua omai la isi, aua lea ua uma ona saini isi itumalo ia sui faipule ai le HRPP, ia ae o lo o i ai lava e tetee i le polokalame. Ia peitai, o lea ua pei ua toe amata ona ona liliu mai i i polokalame lelei, a pau la lena o le faafitauli lea ma aumai e latou, afai ua tuu atu i le itumalo, tuu i le itumalo e filiina sui o le komiti, ae aua ne i toe i ai se tulaga foi lea e toe aapa atu ai ia le Vaega Faaupufai o le FAST lea e i ai la taiala ia ua faataatia atu e le Steering Committee. Ia o le Steering Committee la lea e i ai ia le Susuga ia Laauli, ia o le Minisita o Tupe, ia e toafa latou o lo o i ai i le Komiti lea, e pei o le Komiti lava la lea o le Steering Committee, ia lea o lo o faataatia ia faataatiaina taiala e tatau ona mulimulitai ai itumalo. A o le taimi nei, ia, o lo o fai lava se tulaga faavesivesi o le tou itumalo. Lagi, ia, o le miliona, e tasi miliona o le matua tupe tele lava. Pei o le vaavaaiga faiga manatu o le vaavaaiga lena a le faigamalo ina ia i ai komiti faapena ina ia tumau ai le le taofiofia o le seleni mai le faaaluvale. O le faasee tuagalu, Lagi, o le faasee tuagalu, lona uiga o le step down. E, e, e faamalolo. Komiti. Okay. I. Tulaga lena le tusi a le Minisita lea na tuu atu ia Panoa, ia alu ese Panoa mai le, mai le komiti. Ia, ae pei e foliga mai foi lele pei se fofo lea ua avatu nei, a alu ese Panoa, ia ua, ua mafai loa foi ona faaalu le polokalame a le itumalo. A o le, a o le, o le taua la o le mea lenei o le polokalame lenei e sao ai oe i le tele o le tupe, ia lelei ona account le faaaogaina o le tupe ma aumai lipoti a itumalo i. Ia, ua lelei leaga na e fai ma motumotu mai le telefoni, tau faaletonu mai le laina i Samoa. Se i avatu lava lau fesili mulimuli lea. O le a la le mea la ua oo i ai le Le tupe lea na faaaoga e le Palemia lea ua taua mai nei i e fai ai a latou lulu i le falesa ma tulaga faapena. O le a la le mea ua oo i ai lena mea o le a faatalanoaina foi pe faamasinoga na mea po o le a le tulaga o i ai, pe tuu lava i le faitalia o Moala. Ia mataulia foi lea ua approve e le Kapeneta le faatinoina o le forensic audit investigation. Absolutely, yes. Alu uma i ai ia suesuega o mea nei ua laga i le taimi nei. Faafetai. Ia, ona o le laina lena e fai ma motumotu lagi, ia talitonu foi lena e pisi lau Afioga i nisi o vaega. Ae faafetai tele lava mo le faasoa mai i lenei aso. Ua manino foi mata o le vai ma ua faafofoga foi le tatou atunuu. Ae tatou feiloai foi i le vaiaso fou lagi, ia, ma le agaga faafetai tele i lenei aso. Ia, faasoifua ia, Lagi. Ia, soifua. Ua faafofoga lo tatou atunuu i le faasoa ma le Afioga i le Tamaitai Peresetene o le Media Samoa. Mea lea e tupu nei i le va o Moala ma Afioga foi i le Faipule ia Ale, Vena Ale, ia aemaise foi o le, le itumalo lea o Faleata 4, ia, i mea o lo o tutupu mai. O le faanoanoaga foi lea ona o lea ua amata ona tufa miliona, a lea lava e le i maopoopo nisi o itumalo e foliga mai e feainai. Ae talitonu e ua tatau ona fai nisi fuafuaga ina ia maua se nofo fealofani ma ia faatulaga mai lona faataotoga e tatau ona i ai ia komiti o itumalo taitasi ina ia vave ona maua le miliona, ia faasavali loa ma faataoto tulaga e tatau ona faaaoga i ai lena seleni, ia aua se manuia o itumalo. Masalo e le o toe po se lilo i le silasila a le tatou atunuu i le faatalatalanoaga foi a le tamaitai ia Lagi Keresoma ia ma nisi o le o le au tusitala, ia le tofa ia Panoa, ia o le tofa ia Moala mai i afioaga o Saina. O le e pei o le mea foi lea ua pei ua amata ona fetauai ma felauai tala. Ua le fiafia foi le tofa ia Moala ona o tuuaiga foi a le sa avea ma taitai o le Itu Agai. O le malie o le mea, leaga lea pei ua pei mea foi lele pei ua o le tele lava o tala a Tuilaepa ma tuuaiga a nai tagata, o le tele foi lena o lona maua lea e maua mai ai. A o le mea malie lena e sao le tala a le isi toeaina, the more you push the rock, the more loaka is gonna eat you. So o le o le a foi o le o le mea foi lele pei o le ua le mea tala a le Tuilaepa e fai lea, ia sau ma lea, ia ua i ai moliaga e moli, e momoli ai ia tele lenei seleni. Na outou faafofoga e le toe o se tala pai, ua tele tele lenei seleni na faaaoga i lulua le Ekalesia, tulou le paia o le Ekalesia, o le malumalu paia a le Atua. Ia, a o lea ua maua tala i ia tulaga, oh, ka tele lena faaletonu. Ia, ou te le o mautinoa foi pe moi ia faamatalaga, ia, a o lea ua tautino mai lava Panoa i le mea na tupu. Ia, ua amata ona aliali mai ia mea le fetaui, ia, ma mea ia, ia te au lava ia, tatou faasoa foi. Ana faapea e ma faiaina le toeaina ma malolo lelei ma alu fai sana malolo, faiaina faatamalii, ia e amanaia lelei lava e tagata. Leai foi se tala e toe faia i le susuga ia Tuilaepa. Peitai, ia o lea e faifai mai lava i tua, lea foi faamasinoga, toe omai, faamasinoga, toe omai. E leai lava ma se, e le o i lalo. O le upu tusa o le upu tonu lena e fai i ai, o le upu sao lena, e le o i lalo, e le alu i lalo, ae sana alu lava i luga. Ia o le mea la lea e maua, o le alu atu lava i luga, ia malaga mai ma isi mea i luga. O le atu lava i luga, ia lea ua maua mai ia le tele o nei mau mea, lea ua faafofoga le atunuu. Ae fai mai le tala a Panoa, e le i uma atu, e le i uma ona lau mai mea na ia te ia. Ia, faasaga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, tatou faalogologo, tatou tulitulia le mataupu lea po o le a le tulaga e oo i ai, pe i ai foi nisi mea fou e maua mai ia Moala, ia, i lea vaiaso. Ae malo lava le onosai, malo lava le le sila maimoa mai ma faafofoga foi i le tatou polokalame. Fai se tatou malologa, a foi mai, ia ona tatou oo lea i tala i mea o lo o tutupu i Amerika nei ma San Diego. Talofa Samoa, aemaise lava o totonu o San Diego nei. Afai o tausaili se faleoloa Samoa e maua ai se taumafataga Samoa, ia po o ni mea tausami aua lava le faamalieina o lou finagalo ma si ou aiga, ia afio mai loa i le Sam's Liquor Store, ia po o Sam's Market i National City. O le address o le 3016 East 16th Street i National City. Ia e maua ai so se ituaiga mea tausami, talo, fai, o ulu, ia ma meaai tuuapa pei o ipi supo, wahoo, apa elegi, o pilikaki, apa kaupelu, ia o fasipovi masima, o mulipipi, mamoe, sosisi puaa. Afio mai, afio ane, ia ua lava le faamalieina o lou finagalo i le taumafataga Samoa. Ia, valaau mai le numera lena ua i luga o le tatou screen, ia e maua foi ia aua lau toonai mo le Aso Sa. Afio mai loa, ia tau i ai le igoa o le TV Samoa e sene iku nei, Laa ma Jay, e maua ai lau discount. The General. Sau cash ngā le mai. Ia cash ri kua foki a le mea. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tu'u mai lou lima, mai lou lima, mai lou lima. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tu'u mai lou lima, mai lou lima, mai lou lima. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai e siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai me ika. Aua e whiola. Le lue mai se o le ngei kenge. Se mami le ai. Te o ngā e e ke whai le. Awe e se ngā maa. Ngā maa o i lau kanga. O le siva papa. Siva fo i male maka. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai e siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai me ika. Ale uku ai ei maa. Sole ua ova kele o lou kaa. Va ai lea o ke ngau. Ae a kiri ai oa e whapaupau. Se whai wha ale lei mai foi. O au nei o ke le koe foi. A o mami foi lea ua siva. On ka kou o ke le koe ika. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai e siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai me ika. Lau mami siva mai. Uana o oe lau pele. Se kilo kilo mai. Uana o oe o lau pepe. Lau rosa. Lau rosa rosa. Sala le manongi. Una o oe o te te wina. Da, da, da. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai e siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai me ika. E kanga siva vava. Lou to'oloa ia tautuana. Tau siva fuafua. O loo o siva atu foi o tua. Aua lava nei e vave vave. Whaatali mai le tata vale. O leo leo loo whai le poloka. O mami le o koe fia alu le palola. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai e siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai me ika. faamalo i lau onosai ma lau sila maimoa mai Samoa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. O nisi nei o tala i mea o lo o tutupu i San Diego, ia aemaise foi o California ma Amerika nei. O lea faatoa uma atu le aso 4 Iulai, sa faamanatu ai le, o le fua a Amerika. Sa vaaia foi le tumutumu o tagata ia i so o se setete ia po o so o se sili lava o Amerika, ia e faamanatuina le, le fua o San o Amerika nei. Sa vaaia foi ma le faanoanoa nisi o vaega o le faamoemoe ona o masalo e le o toe po se lilo i lau silasila ma lau maimoa mai aemaise foi tala i mea o tutupu i le lalolagi, ia i taugafaga foi ma nisi ua maliliu ai, ia aemaise foi o e ua ua leaga ulu o tagata se tafaga so o se tagata i luga o le aualatele a o matamata nai tagata i le i le faiga o le parade ma tulaga faapena, ia i le i le faiga o le fua a Amerika nei e celebrate ai le fua a Amerika. Peitai ia ua tagata ea pe ua leaga ulu, ua masalo ua outou faafofoga i tala ma news o le lalolagi, ia i ua tafaga ma ua tele nai tagata matutua ua maliliu ai. O le a le uiga o lea mea? Aua e le tasi se pito o Amerika na tupu ai lea mea within the same day. E, o lona uiga e pei ai se isi o faaosoosoa ia tulaga ia po o lo o sailiili pea ia Amerika ia i mea i mafuaaga na tutupu ai ia tulaga ma ia mea faapea. Pau lava le mea o le faanoanoa ai ona o toatele nai tagata ua tuua nai fanau, ia toatele foi nai tamaiti ua maliliu, ia nai matua ua feoti, ia ae ua tuua nai fanau ua matuaoti ona o ia mea valea faapea. A ua tele lava ina tupu i Amerika, e le asa lava se aso ma se faalavelave e tupu mai. Ia, mo lou silafia foi lea o Amerika, ia, e faapena lava i aso uma. E o lua le ola ma le oti. E te fealuai lava, ia, ae lama lava le oti. Ae uiga faamaise le agaga o le Atua i nai aiga ua e ua maliliu nai o latou tagata, ia, i lea faalavelave. A o le tamaitiiti na mafua foi lea tulaga na o le 20 tausaga. 20 tausaga o le tamaitiiti. Ae sa maua foi tala muamua i le tamaitiiti lava lea, ia ua nofo ma fai lana tala e na te fasiotia nisi within e le i, mea lena na tupu i le tausaga na tea nei. Ia sa tatau ona fai se fuafuaga a leoleo. Peitai ia sa tuu lava ma le le mautinoa, ia lea la ua aliali mai le tulaga lea, ae na fai lava le promise a le tamaitiiti, ia e i ai tagata na te fasiotia i se taimi o luma. O lea la na tupu talaatu ananafi, ia ae sa tatau ona nofo tapena i ai leoleo ma sauni i ai leoleo, ia i lea foi faamatalaga a lea tamaitiiti na o le 20 tausaga. E masalo mulimuli pea lau silasila ma lau moemoe i si alo foi lea o Samoa lea e fusu, o le tama o Tiai o Petaia, lea sa fusu i le talu ai nei lava i le fusi a le lalolagi. Ia ua faamanuiaina le taulelea. E moi lava sa lavea mai le amataga o fusuaga, lea sa faapea sa gau le auvae, ia ae sa fai lava le loto o le taulelea ma ua faamanuiaina lana fusuaga. Maua le fusi o le lalolagi i le o le a foi le cruiserweight, i lalo ifo o le heavyweight. Ia ae viia le Atua, ua leva foi sa taumafai si uso sia sa lelei mai lava i le amataga. Peitai ia, sa fai lea ma nofo. Lea la ua toe sau nei lea ua manumalo le fusi a le lalolagi. Ia, viia le Atua, faafetai i lau tapuaiga Samoa, ia mo sia foi alo o lo tatou atunuu. Fai le tatou malologa foi mai ia ona faauma atu lea o le tatou polokalame. Talofa Samoa, aemaise lava o totonu o San Diego nei. Afai o tausaili se faleoloa Samoa e maua ai se taumafataga Samoa, ia po o ni mea tausami aua lava le faamalieina o lou finagalo ma si ou aiga, ia afio mai loa i le Sam's Liquor Store, ia po o Sam's Market i National City. O le address o le 3016 East 16th Street i National City. Ia e maua ai so o se ituaiga mea tausami, talo, fai, o ulu, ia ma meaai tuuapa pei o ipi supo, wahoo, apa elegi, o pilikaki, apa kaupelu, ia o fasipovi masima, o mulipipi, mamoe, sosisi puaa. Afio mai, afio ane, ia ua lava le faamalieina o lou finagalo i le taumafataga Samoa. Ia, valaau mai le numera lena ua i luga o le tatou screen, ia e maua foi ia aua lau toonai mo le Aso Sa. Afio mai loa, ia tau i ai le igoa o le TV Samoa e sene iku nei, Laa ma Jay e maua ai lau discount. E pologa ua afu ai Le saolotoga po fea o i ai Le olaga sa o musu ai Ua oo mai Ae po o le a ea le mafuaaga Ua taugata le soifuaga Le atunuu o lo tagi mai ala. Taʻitaʻi usi o tamalo Talinga e fia faalogo So siʻu fofoga seʻi mapu ai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme Vaai mamao le lautele O lo o tau faatoalota laueleele. Si o tauaga fiafia Samoa A o taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa. A o si faʻi leve toʻai le moa Ma le miti le patuamoa Ma sina iʻa e teuteua le mea atoa. A mafaufau i aso alu i nai tua Ua mavae atu le taumafaiga pe la ea e lava se gagu. Le filiga ma le alofa ia Samoa nei pologa vaai lou faavae o le suafa o Ieova. Si o taoga fiafia Samoa O taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa. A o si faʻi leve toʻai le moa Ma le miti i le patuamoa Ma sina iʻa e teuteua le mea atoa. masina i'a e teuteua le mea atoa. Masina i'a e teuteua le mea atoa. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei foi vaega o le aso, i lau sili maimoa mai Samoa. E, ina ne i galo ia te au ia, o e foi o lo o faamanatu o latou aso soifua, aso fanau i lenei foi aso. Ia, ia agalelei le Atua, faamanuia le Atua i lou aso soifua. Maua nisi aso se tele ma nisi tausaga se tele, e mafuta ai pea, ia, ma nai aiga, ia, aemaise o ekalesia ma nuu ma uo, ia, aveese ia ma'i o le tino, faaopoopo nisi tausaga se tele, ia, aua le soifua maloloina. Ia, e le gata i lea, aemaise foi o oe o lo o faamanatu anniversary i nei foi aso, ia, ma si o outou aiga, ia, o le tatalo ia agalelei le Atua, maua nisi tausaga se tele o le mafutaga, ia, aemaise nai fanau. Ia, pau na o le tatou polokalame ua maua i lenei aso. Talitonu ua, e, a i ai foi se tala ua le tautamalii foi i lau faafofoga mai, ia, malu ave i fale i lou finagalo toe faafoi mai se tala a le tatou TV Samoa. Ae ia manuia tele toega o lenei vaiaso, tautai le Atua i feau ma galuega o totoe, aemaise o faiva alofilima ma le valaauina, ia faataunuuina i Lona agalelei. Tuilaepa, TV Samoa, faasoifua ia.